Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Paipai niphai 22 arni inut arta ningkan 40 abangphu Hamren pen kevang akurusar Khonsing Ronghang inut arta ningkan 10 a-oso Diphu Birla along kedo ahem along amat cholangrem tekangdet aphi rat atum thurpak amatsi ketheng kechok aphi Diphu police atum arideng lodun plotsi non Diphu Medical College and Hospital alongsi sei langponbomlo. যোৱাকালিৰ ঘটনা হয়, এইটো আজিৰ ঘটনা নহয়। যোৱাকালি এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ইনফৰমেশ্যন আহিছিলে, attempt to rape এটা কিবা হৈছে বুলি। তাৰপিছতে ভিক্টিমগৰাকীক ইতিমধ্যে আমি পৰীক্ষা কৰিছোঁ আৰু যিজন মূল অভিযুক্ত বুলি সন্দেহ কৰা আছে, তেখেতকো আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ আৰু এইটো বিহিত ব্যৱস্থা ইতিমধ্যে লোৱা হৈছে। Vothatlangso Semsonsing Ingti College along farewell lapen freshers meet program kepamanpon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Semsonsing Ingti College along 6th semester students atum aphan farewell lapen ingdeng 11 kecharli osomar atum aphan freshers ajaimek kepamanpon. Bangso ajaimek along Semsonsing Ingti College along Union Body atum pen chepatirpiponsi mei pangchengponlo. Bangso ajaimek along college principal pen mei chepahemphuponsi mei charipon. Mei along alohi aman pen kachetongdun Doctor Mansing Rongpi, ex MLA, lapen Lipson Bey, Taxation Advisor Board Chairman atum chetongdun. Sonsi kedamtang ingdeng 12 kecharli ariso ejang atum satlang ketok kechengsi angdeng kachepa-undun atum letter kelong abangphu atum aphan karcho ajaimek setame pamanpon. Lapen kedamtang Paipai niphai 21 arni non kevang akimi ariso ejang atum aphan Semsonsing Ingti akai alamo ketok kachepate kebipon along nong-e setame piponlo. Lapen bangso anong-e bangphli atum setame chepalongdun rinti. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Karbi Anglong Autonomous Council pen rong arak kedam atovar soding ke-epon solar street light pangthekthekthe otlangno klem atum ajo apor block-lap. Ronghang Rongbong rong arak Karbi Recho arong kedam atovar Karbi Anglong Autonomous Council pen kepipon tovar soding ke-epon solar street light kedamtang Paipai niphai 21 arni ajo otlangno keklem atum block chonghulap pusi birta longpon. Matha parsik sinang lapuson asai langno jongsi keklem atum dobom lapen klembom pulote kemesen kachingthurji aphan ke ko-ansi klem unpo. Kemesen keklem along kapanahokdunlok pulote kachingthurji aphan komantusi apor dojilang. Lasi madu setame lapuson asai langno abangke klemkledet pen mesen ason an matha pen keklempon thuji aphan Karbi Recho pen pachinipon. Rangke athengno mane isi pachetak bak lapulo. Kedamtang Budhbar ano ave, dak Ronghang Rongbong mate rong arak along. Jitu government pen, jitu Autonomous Council pen itum aphan dak alon do nangji, lapen dak ingtingsang, sonsi itum aphrang ke theklo, lasi Autonomous Council pen dak solar nangpilo, itum aphan, dak hum 30 bak solar nangpilo. Lasi laso street solar, dak jitu dak itum aphrang Ronghang Rongbong mate dak bojar barim do, bojar barim pen dak itum dak Ronghang Rongbong nangbat an laso la jitu main road along, laso solar abang, lasi kedamtang ano ave, Budhbar ano ave abang, komatne abangphu atum chinine netum ta, lasi alangtum inghuponlap, laso si netum apu samata nasi neli langdamlo, methang methang lo, apu si po kangrilo, lasi lason kanghu abangke netum ta thekdunde, seta lasi badu kanghu seta dak rong arak along abangke laso abang inghude ni, athema dak ke isi pulote dak ke Recho arong. Lapen ansose akeme aphansi bang government pen sorkar pen sitame nangraplo. Lasi laso abangphu kanghu kedeji aphan ke netum pini Recho pen kachiningrilo. Lapen laso asai langno keklem mo aphrang vangji an abangke klemkledet nangji pusi itum Recho pen kachiningrilo. Karbi Anglong arlo barla apor pulote ke-ongdung adim tovar kaheno pen kachelengpon nangsi ke-ong. Sonsi lakha 13 Langhin constituency keparlo Itapara angden along tovar kaheno pensi gari motor sitame kedam kevang anta motor kevek atum kesung pen kachechak nang. Pinpur me bangso atovar ke jaipongle damji pusitame labangso atovar si chelengpon nanglo. Lasi Itapara angden atovar along abangke Langhin constituency EM Bili Mohon Khaklari jasemet pen chelangra Itapara angden tovar selampon asonte mesenji pusi kacheleng arat atum pen choningripon. Lapen labangso atovar mesen selamponlo pulote Jaipong ahavar kedo arat atum penta kacheleng ahin anat ke isi meponsenpo pusi ke-ongdung arat atum pen ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. ঠিকাদাৰজন কেনেকুৱা পাৰ্মিশ্যন কি কৰিম ন? এইটো আমাৰ ৰাইজৰ বহুত অসুবিধা হৈছে এইটো ক্ষেত্ৰত, ৰাস্তাৰ ক্ষেত্ৰত আৰু। অহা যোৱা। অহা যোৱা আৰু এইটো আপোনাৰ হস্পিটেলত আহিব হ'লেও গাড়ীটো নাযায়, আধাৰ পৰা টমটম নহ'লে টেম্পুৰ লগত আহিব লাগে, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ আছে। এতিয়া লোকেল EM কাৰণে কি ক'ব? যিটো লোকেল EM তিনিবাৰমান কোৱা হৈছে নেকি? হ'লেও নাই, একো নাই, একো নাই। এতিয়া কি কয়? আকৌ ইলেকশ্যন আগত যদি অলপ কিবা কিবি দিয়ে, সেইটো হ'ব, নহ'লেতো নাই আৰু। এনেকুৱাই আৰু কি কয়। Harlunglangso ahithi along aron re pen hor kejor kenep ponlong. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Angjokpani police station angkang along hor aron re pen kejor pu alamthe arjulong ponsi Angjokpani police station ahin pen chepatirpi ponsi hor kejor akulat athengno amat hor abong penang an kapanghang pon. Lapen non kevangjilang arni license avepin pen hor jorlongle pusi officer in charge Angjokpani police station ahin pen pangdak pon. Duarbagori constituency along kedamtang MP election ahut APHLC chepahai pon thek apot rat atum pen chora nisan kecho pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kaipholangso along APHLC asong pen ning arong kachipi pon. Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen japonsi J.I. Kathar, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Samson Teron lapen APHLC asong along manpeng kedo atum sitame bangso along chetongdunsi APHLC aphan vote kejok mati ning kethe atum pen anisan choraplo. Bangso amei along Duarbagori constituency APHLC aphan kekroi abangphu bangphi atum sitame chetongdunlo. Lapen Karbi akhei ke aphai, kompi, sarhu sarhang atum sitame vote jok longle amen ave, voter list along amen kepadodun lapji aphan J.I. Kathar pen kemesen abidi thantekanglo. Lapen APHLC haiheti ke Karbi akhei akisung jok un-elo, lasi non kevangji MLA, MAC election ahut ke chepahai ponvek nangpo puta Duarbagori constituency arat aphan choningri tekang. Lapen APHLC akemang chunchete ke sang nangne ington nangne pusi Duarbagori arat aphan choningri ponlo. MP election ahut dak Duarbagori MAC a constituency along abangke chepahaidetlo. Me-olo keklem, alanglitum chepeduk-olo, la apotsi chepasai ne-olo, chepeduk puta kalilo, chepasai ne-olo, la apotsi alanglitum penpen ning karong kachepi pen ajoksi dak chetongpet ra choraphrui nang pusi dak pini kachingrup. Tangte sir nangtum pini labangso aphuthak nangtum ikhei kini kopine rat aphan kethan kepachini mate nanglihin bidi sore kepikang do ma? Karbi Anglong arat atum an Karbi chot kalilo, Anglong arat atum an lapen Khilonjia Oxomiya lapen Adivasi atum anta alongle lapen akhei kejok nangji pulo tangte ilitum political rights abang che-en peme thek nangji. Non amat ke kachinine atum do-olang. Election ke pini kechoji aphan pusi kitin. Lasi election kapathu pusi kaningjeje. Politics kapathu pusi kaningje. Seta political power avete ilitum akhei lapen elongle ta chepejok un-e. Political power kedoji pulo tangte ilitum voter list along amen do-et nangji. Lapen polling center abang erong angbong amatsi rule ateng pen kilometer 2 angbong, erong pen kilometer 2 angbong, emethang arong pen kilometer 2 angbong si do nangji polling station. Lasi akimi polling station cheselam nangji. Keselamji aphan LP school nangvekji pu kali. Government building nangvekji pu kali, lake election nangji pulo tangte election ahut la election authority atumsi, deputy commissioner atumsi hem seta kimdetpo, temporary ahem. Lasi polling center abang akahelo kahelo kedam nang atum abang non application piserak nangji, komat mat ma polling station akimi kaselam kangtung, halaso amen chepidun ani a-form ta nelitum selam pi-etlo, halaso a-form along amen nangchetokdunra ilitum dak lapu anatthu ke Bokajan SDO aphansi pidam nangpo. Ha Diphu ke lake DC aphansi pi nangpo, Hamren ta DC aphan, lapen ke Haflong ta DC aphansi pidam nangpo. Voter list non pen chesikdunde te ilitum mo menmen pidun thekthedetji athema la national party atum ilitum tribal atum amen kapavedetji aphansi kabor-i. Lasi voter list along amen kachethapdunji aphan rui ni baksi apor pichot titi. Menmen paserekkhok titi. La paserekkhok ra ilitum ke-undunde lapu kacheplang peledetji aphan non pen amen kachepedodunji aphan klem peme nangji. Jongsi vote jongsi ilitum inglong arat atum an inut amonit isi aparty aphan pivet thek pulo tangte ilitum hala keche atum aphan ke perem unpo. Non amat Agan pen ajok mane Karbi Anglong alongle abang penang an dunjuilo, Bijuli pen chenglok to ha Kohora an ke Karbi Anglong alongle dunlaplo. Labangso alongle penang an list kachepi do. Labangso kachelongji pote kopisi keklem akenangsot lo nangli ahin pen than-ik tha. Longle ke council arideng si do. Longle ke, as far as land and revenue is concerned, the autonomous council is equal to the state of Assam. A rule along ketok, a act along, a law along ketok do, 1953 aningkan kapepass Land and Revenue Law along ketok do. La apot lake la eviction nangji pulo tangte council atumsi klem nangpo. Under rule 18 pen nelitum pu-olo laso alam. Settlement akam kadokave ta council arideng si dolo. Athema council helo state government lo, land and revenue alam abangke. Lapen neli arjulong lokho athoi ta kilometer 4 bodi nang-en. Kilometer 4 lokho athoi ta nang-endetlo. Lata aphrangpi ne tokpi-olo seta non anta thangta cheplang pelang arokom. Ante lake theklorlo. Nangtum lake BJP Congress aphan pidunbom, pehaibomlo te lake longle ke virbompo lake. Bang hala longle nangkethi ta ajahak do nangthilo. Ka kejap ponthu abangke lake Himanta Biswa Sarma ke ante nanglitum ta chini-o la Ruthe Anglong pu bodi. Hadak bang suri isi, suri isi bang nangcheraidet ke ante. Apiso amen pen. La-an ke bang hem alam lo apot pudun ingtung-oidetlo. Da ili kepu nangji ke Himanta Biswa Sarma bang nangcherai. Lake aron ave ke Chief Minister nang, Chief Minister pu seta alangli ke tribal kalidet ke ante. Alangli nangcherai un-e dak ke. La apot keklem nangji ke la non itum karjulong ke ha Golaghat town arlo Das Company adukan do. Hadak arlo si mile post do pu bodi, boundary post do pu bodi. Hadak anta Karbi Anglong lang. Lapen Golaghat puta Kulat Kehat pu apotsi Golaghat pu bo. Amen nangdo ke. Kulat halapu la Dhansiri alangroi kekap along, kehat along, dak kulat do-o, dukan do-o. La apotsi Kulat Kehat pu apotsi Golaghat pu pu. La apot lake itum adet lo lake. Itum chelongthu nangji lahelo. Autonomous state longlote, lapen itum APHLC jongsi power vanglote, lake netum kachelongji aphan keklem vekpo, lapen pachelong vekpo.